E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi fruts. Vêso viodût ce raze di timp che al è vuê tal bosc di Maman? Jo, a pene che o ai cjalât fûr dal barcon a buinore, o ai vude tante di chê avilizion che mi vignive cuasi di vaî. A voaltris no us capitial mai di vê voie di vaî cuant che e je la ploie di fûr? Ah, o ai capît. Cualchidun al dîs sì, cualchidun al dîs no. Al è normâl. O sin ducj diferents. Al è chest il biel. Ben, jo vuê par vinci la mê avilizion o ai decidût di invidâ culì Daria, Fri e Uli par zuiâ insiemi. E ancje par tirâmi un pôc sù di morâl. Ve ju ca! A son rivâts! Ce ridi! Mandi, Chiara! Se tu savessis ce tant che o vin zuiât sot de ploie vignint ca di te. O vin saltât fin cumò tes pocis di aghe, sclepignantsi un cun chel altri. Chiara, ce âstu? No sêstu contente? Par dî la veretât, no. Vuê no stoi mighe masse ben. Cuant che o ai cjalât di fûr e o ai viodût che al ploveve, mi è vignude une grande avilizion e no sai nancje parcè. Par chest us ai clamâts, par podê zuiâ insiemi e magari tirâmi un pôc sù di morâl. Sigûr, mia, tu âs fat benon a clamânus. Di ce ti plasaressial zuiâ? No sai. Jo o vevi preparadis chestis dôs balutis coloradis di gome plume, che si puedin doprâ ancje dentri di cjase, par vie che a son lizeris. Idee! Cjalait i colôrs di chestis balutis. Une e je blu e une e je zale. Il blu al è il colôr de avilizion, il zâl al è il colôr de gjonde. Ognidune des nestris emozions primariis a son associadis a un colôr e, par coincidence, tu tu âs dit di provâ la avilizion e nô o sin rivâts ca plens di gjonde. O podìn inventâ un zûc des emozions contrariis. Ognidun a turni al à di pescjâ dentri dal sacut. Se al pescje la balute blu, al à di contâ alc che i à fat vignî avilizion, o un ricuart o un pinsîr che i à fat provâ cheste emozion. E se al pescje la balute zale, al à di dî une robe che i fâs provâ gjonde, opûr contâ un episodi legri e fiestôs de sô vite. Biel, Daria, o ai capît. Scomencìn dal moment. Fuarce, Fri, scomence tu. Zale! Fuarce, Fri, continus alc leât ae gjonde. Un sfuei plen di cocjaratis e di mussats di mangjâ. Biel, Fri! Graciis, Fri. Al à di jessi propit biel saltâ come che tu fasis tu, di une cocjarate a di chê altre. Oh. Cumò ti tocje a ti, Daria. A mi? Ah. Cumò o rivi. Blu! Un ricuart beât ae avilizion. Fasimi pensâ. Ah, sì. Cumò mi ven iniment di in chê volte che o jeri piçinine al mâr e o vevi cognossude une frutine come me. E jere todescje, e ancje se no fevelavin la stesse lenghe, nô o rivavin a capîsi distès. O vin zuiât dut il dopodimisdì dentri te aghe e po le àn clamade e la dì dopo no je plui tornade. No le ai mai plui viodude in vite mê. Ce displasê. Oh, ce storie dolorose, Daria. Mi imagjini il to displasê. Cemût si clamave la frutine? Katie, mi visi inmò il so non. E cui sa ce che e fâs cumò. Ah, ma vonde cu la avilizion, cumò ti tocje a ti, Ulli. Ven. Oh, ancjemò la avilizion. Blu. Fuarce, Ulli, continus un to pinsîr opûr un ricuart. E je vere, amì. Il destin des moscjis al è chel di jessi parâts vie dai oms e dai nemâi. Ma forsit par vie che o sês un pôc insistentis, eh. Ma ben, tu viodis che ca nô ti volìn un grum di ben e o soi sigure che tal bosc di Maman nissun ti pararà mai vie. Ah, cumò ti tocje a ti, Chiara? Ca che o soi. Zale? Zale. Mi plasarès contâus un ricuart di cuant che o jeri piçinine. Mi impensi che o soi colade dal jet dai miei gjenitôrs zuiant cun mê sûr e mi soi fate un biel tai intal barbuç. Oh, ma Chiara, chest nol è un ricuart legri. Puarine. Cui sa trope pôre che tu varâs vude, eh? No, scoltait! Cumò al ven il biel. E je vere, o vevi cetante pôre e mi soi fate ancje une vore di mâl. E o ai ancje vaiût pe avilizion e pal dolôr. Ma mi ricuardi che gno pari mi à puartade subit al pront socors e che i miedis a son stâts une vore gjentîi cun me e che mi àn curade cence fâmi mâl. E daspò di dute cheste disaventure, cun trê ponts sul barbuç e un biel cerot, gno pari mi à puartade a mangjâ un gjelât cetant bon. Mi impensi ancjemò i guscj che o ai sielzût. Freule e limon. Ce biel ricuart, Chiara. Pense, une esperience che e podeve jessi ricuardade tant che dolorose, ae fin si è trasformade intun biel ricuart peât ae emozion de gjonde. E je vere. Se o salti o cjanti, cui sa ce che al è, sarà la ligrie che mi fâs sintî un re. Se o provi ligrie, se o provi lancûr, di speranze o soi avilît, sigûr che o vai, sigûr che no rît. Par fâmi passâ di bot l'amarece, mi baste un abraç opûr une cjarece. Cuntune ridade al pâr sei un sium e torne la gjonde, al passe il marum. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. Cuâl isal, fra chescj cuatri, il colôr che al rapresente la emozion de gjonde? O vês 5 seconts a disposizion. Pronts? Vie! Il colôr che al rapresente la emozion de gjonde al è il zâl. Vêso induvinât? Brâfs! E cumò, si visaiso ancje cuâl che al è il colôr che al rapresente la emozion de avilizion? O vês simpri 5 seconts. Vie! Il colôr che al rapresente la emozion de avilizion al è il blu. Vêso induvinât? Brâfs! Vuê e je la zornade mondiâl de gjonde. De lunis? Ma sêso mats? La felicitât e sta intes robis piçulis. Par esempli, la svee che no sune il lunis a buinore. Che si sfuarci di no pensâ a robis avilentis, al consee il miedi a di un pazient une vore malinconic. Par esempli, che e provi a cjantâ cuant che e lavore. Chest al è impussibil, al rispuint il pazient ancjemò plui avilît. E parcè? I domande il miedi. Parcè che o fâs il clarinetist. Mame, puedio mangjâ une banane prime di lâ a durmî? No, Dree, e podarès jessi masse pesante. Ah, benon, alore podaressistu tignîme intant che le mangji? Bundì a ducj! Golaine Free and Ulli. Futura Edizioni. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Bundì a ducj! Free al fâs la gulizion salade. I like eggs and bacon. A Ulli i plâs il lat cui biscots. Jo o ai miôr il dolç. A Free i plâs il dentifrici al savôr di mente. Ulli si lave la muse cul savon. Ce biel jessi nets e profumâts. Spacetin di dincj, sueman. Keep your belly warm. Niciti a vistîti! Free al met la canotiere. Ulli si divertìs a lâ ator in mudantis. Ducj a scuele! Ducj a scuele! Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, O un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 3337202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi Vigji. Sâstu, vuê o sin stâts a zuiâ a cjase di Chiara, che e jere avilide par vie dal brut timp. O vin inventât un zûc su lis emozions de gjonde e de avilizion. E o vin imparât che lis emozions a son une vore impuartantis e che tantis voltis une emozion e pues trasformâsi intune altre, come che al è sucedût vuê a Chiara. Si sin divertîts come mats, tant che l'aviliment di Chiara al è dal dut sparît e al à lassât puest ae gjonde. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan.